Aphrangsi Birta Live kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta thanvangphi, nelimen Sami Timola Ronghangpi. Tangte pini adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Nityananda Kemprai apukhuri alam kip aphuthak Hawaipur Pansali along puthot Karbi arat atum chetothu aphan. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Hawaipur Pansali along Nityananda Kemprai apukhuri alam ke keklang. Phre achiklo niphai 12 arni Hawaipur Pansali along Nityananda Kemprai apukhuri adim along Bihari, Bengali akhei atum Durga Puja amurti kejok lapen Chhat Puja kardom pusi rat atum lamthe kepaklang pon. Kedamtang niphai 11 arni alam ke puthot pini hamphang asong atum adim along palidam pen karju padopon ahut keklangthu ahokpet longle ahemphu ke Nityananda Kemprai pusi chinipon. Bonta social media along keklang ke Ranger Harsing Kramsa lapen Bronson Kramsa atumsi pukhuri kachirai bor-i pusi klangpon. Bonsitame athepi abangke bangso alongle rat aphan le kipi kali pusi ningjepon. Longle ahemphu kedamtang ningkan 45 ahut an pukhuri along thang asai klemkle sita pining ke amethang jongjong pukhuri langthupo ok kenemji aphansi JCB pen longle tik ponlo. Bangso ahut isi hini Chhat Puja kardom ahem ropon kok ajok keche kebi aso atum angtan pen vangsi khei hijan kepacharpoji aphan anihang aling lamthe paklang pusi ningjepon. Lasi isi kachiningripon khei hijan kacharpo kepavedetji aphan kachiningripon sonsi Hawaipur Pansali along kedo akhei atum ke thangnat alamthe ave bonta angtan pen vangsi mehino alamthe paklangpon pusi ningjepon. West Karbi Anglong, Bureau Chief Joram Kathar report, Birta Live. Media abang pen first nanglitum aphan nening aphrang pen kardom nangpilo. Lasi tumi kedam ni bang kave, laso ahut ladak fishery kehut langthu alam do. Sitame alanglitum bang athe atum aron ri pen itum tribe atum aphan laso aphan kebendun so aron atum gherap bang. Labangke angsong atum machini nangpo lapen kechengsi abangke Pasali poli laso bojar Chirim abojar pu aphrang ke. Jirim kali Chirim abojar pu. Laso bojar committee pensi latum aning nangkeso. Amat dak netum arleng pen cherai thailo pining pen ke. Laso pensi netum take hai CM sir anta kam chethan dam longlo. Non ta lason ta thaksi dak arleng atum dolongli pu system si nangvelo dak la. Chhat Puja, Chhat Puja neta bang arnam apot ne la hijim dunde. Pacharkli nang bang atum arnam ta. Ta ite ko belong. Ke bang arnam chardom ke itum aphan nangkehijim kali, ako neta kehijim dun ta kali. Lasi alanglitum la Swadesh Singh ason inut ari putar ason lam kebonai pen YouTube pen, Facebook pen, channel along paklang ke alang kachokche-o, Swadesh Singh aphan ason ke rat atum bisareng pusi ne nangpudun. Lapen dothulang, lapen ek tek Karbi Kati Pelam pu, Ricky Gupta aphan la rat atum bisar nangji. Lasi rat atum Karbi Anglong a-live atum langra arjutu. Lasi ne ahok alam si nangthan dunlo. Bang ne channel pen le pole bang news channel pensi ne nangchethan dunlo. Lahenlo dei Arnam pharo atum kardom. Te non lake West Karbi Anglong Hawaipur Pansali bojar along isi apukhuri adosi nelitum dolo. Alam abang helo je patumi labangso pukhuri alam pen penang angtan pen kevang akhei atum ladak penang kapachehu alamthe lason kapachetak pon do. Lasi labangso alam kachini aphansi nelitum kevang. Lasi alangtum pachetak ke lahenlo je laso pukhuri ke rat pukhuri lapen ke latum dak halaso Chhat Puja lahai kapalon de pine phur et var et. Hindu adhormo mate Sanatan adhormo aphan kelang selep dak kedo akhei atum, lasonsi angtan along Karbi akhei lapen Karbi Anglong isi nongno kejoiji aphan latum kabor-i dolo, lapen ke suluk sodak atum kevanji aphan latum aning arlo kechesik dolo. Lasi nelitum dak abang pen theklonglo je laso pukhuri ke lake Nityananda Kemprai pu inut Dimasa amonit alongle. Labang ke bang pota sota non ta do, nelitum theklonglo. Lapen ke apo arni pensi laso alongle abang ke bang latum amen mesi dovetlo. Lasi kedamtang ningkan thomphli abang ke laso pukhuri ne lapu mane varlai asonsi do, amat ladak alom lam kedo tebok terai atum o dak longle kejoi dokok apot amat netum puja patilang pusi, ladak laso puja pine kebi aphan alangtum kachingvai angbong pen mane pabinoi ya pu ne ta thangta kam pavangvedelang la pukhuri dak pusi pu kedamtang ningkan thomphli lasonsi damlo. Seta pining abang ke alongle ahemphu abang chemathalo je ne laso pukhuri ke ne chi-use po. Alongle ta ne longle ahemphu ta ne pinak apotsi ne non abang dak ok chosipo, lapen ke ne pine dak kachoklempo, lasonsi alangli abang ke aning kehanglo, lasonsi mathalo pusi. Si laso alam pensi non nelitum dak khobor kurilo, la Hawaipur Pansali adung rai kedo amonit atum pen laso kakhamkhe kali. Ladak nangthan hu angtan ane Doyang pen ha Mailu pen ha Kheroni Sarigona ne penge vangsi atum dak pagorom dut, lasonsi alangtum nangthandun. Si nelitum chuniri abang ke lahenlo je kadokave arat pen dak do khei aphanta lake bang jongjung alongle apotsi pota sota ta do, miyadi patta do, si dak ke ilitum rat pen ta kipudunji athai ave, ilitum jongjung ta pudunji athai ave, bang kopi kheti ma klemi ok ma loji pukhuri orbupji ma labang metha ning ha, la isi alam. Hini abang ke laso pukhuri kachisiji pu ahut JCB kiphur hala kopine along rukloklo. Si laso pensi komat adhormo aphan kelang selep pu alam ave dak ke. Lasi ilitum theklong sorkar kam keklem ahut non four way kepon ahut, airport kekim ahut, ba lason si pina football field keselam, auditorium kekim, hajar ahut ta koto amondir amasjid ta pipitlo. Seta halahai amondir adhormo aphan kelang selep pu alam ke ave ke mati dak ke. Lasi laso alam pen abang ke nongno kejoiji detji aphan dak rat ahamphang alongsi suluk sodak atum kevanvedetji aphansi kadokave aphan ta nelitum ahin pen ta chuningri ponlo. Longle alam ke lapen ephan nangkelang rem ke hala ke mentune ta itum judun-e lapen ington un-e. Ilitum lang nang pulote tumi tumi dik helang itum ning duk chepaklang. Same bang bang ke arnivang si nangchedan, arnivang si longle nangti. Non ladak abang ke inut ta Dimasa alongle tumi pen theklonglo. Kaprek prek apang dak tap Karbi Anglong akhei ke Hindu dhormo aphan kelang selet tangho kelang rem ta lapusonsi kaprek kaprek alam si lapu kapincha tap kapangchong chap chaisi. Tame ahokpet abang ke labangso longle along abang dak pukhuri dolo, laso pukhuri ke ahemphu do inut ta Dimasa. Hala dak abang ok ke ne bipsi lang ketholo ma hala dak la Chhat Puja arlong long JCB kehut asapso roklo. Lasi halaso apot abang si ahokpet abang ke alam ke keklanglo. Sitame ahokpet abang ke ladak jongsi Karbi Anglong inglong aso de lake Sixth Schedule area pulo ladak ke lapu-an lam par nangningje, hala ke nephan ephan ke nangchedan peme lapen constitution aphan karkan peme. Lasi halaso along abang ke non lang nang bre Karbi atum ke tame chipulo pene arjuno dak. Karbi atum ke itum ke lupik chedan thekthe jat thekthe pu charjun-e atum na do tame ahokpet alam si itum labangso kilu kelom det itum non anang kachedan pu thekthe si pini bang khei nanglang robomlo, bang khei nangchedan bomlo, elongle nangchedan bomlo, towe son son bang latum asuri suri armung thurpak si itum chesonglo. Lasi halaso apot abang si itum non dak adim along ta nangpalelo. Lasi laso longle along abang ke inglong aso atum adim alongle bangpi pethame latum nge khei angbong nangpachar boi lapuson abidi si eklem si halaso nang kalidet nangji pu abang si itum abang pulo. Alanglitum dak jongsi alongle hemphu pensi pima chingki chingkipo. Alangli alongle hemphu jongsi bang jongsi dak sok si ke-eji, kove si ke-eji pu bang alamlo. Itum lang nang pulo tangte tovar highway selam ke arnivang si suri suri building ata amondir amosjid ke kaparu handi hala ke dhormo aphan kelang selet ma hala ke kaliveklo. Lasi prekjam atum lapuson nongno kejo kaprek prek alam nangkejoiji aphan si lapuson kapor-ilo atum dopik, lasi halaso aphan abang ke itum pinremlo lapen komatsi lapuson kaningje tap ma, akoi kipi tap ma lapen kapinrem tap ma hala aphan abang itum FIR tame pinangkokji pu alam si itum abang chingvai ponlo. Lasi alanglitum aphan khei angbong nangpachar boji aphan, dhorom hijan angbong nangpalang selet lapen anpar abang ta Karbi Anglong akhei aphan Karbi aphan nongno kejo. Nongno kejo abang itum abang ke la kaprek prek adhormo aphan itum abang kelang selet. Bo halaso abang akoi nangkipi, lasi halaso abang ta itum ahin pen abang ke alanglitum aphan abang ke FIR abang pinangkokpo pu alam si itum ahin pen abang matha lai. Chesik lasi anuttin Karbi Anglong abang ta cherok tok abang si do nangpo. Anuttin abang ta la arjap thip si do nangpo. Aphrang ke itum kaike ta itum kiludet Karbi pusi pulo, non ma kere seta Karbi lapen kangtang kring lapen karjap thip Karbi hala abang si itum chepachini pon nangpo, lalo don marli. Ex EM Sar-im Bey mate Karbi Honghari Bidisar lapen ari sangho atum pen pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong Vothadangso ex EM Sar-im Bey methang ahem along amat pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon along Baithalangso Municipal Board Chairman abarim Chandra Singh Ronghang, Ward Commissioner Rajeswar Bey lapen ari sangho atum pensi pherangke amei phaponlo. Jasemet pet bangso pherangke amei kephapon nangkok alamthe lake non malom hur kechudut adui ahoi alamthe kedamtang niphai sirkep arni Assam lapen Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi aphuthak hur kechudut mate apran kedam nang pen chinglok areng ahu kesonang labangso aphuthaksi phaponlo pusi pachinipon. Kechengsi ke la media korte atum aphan chorolo, alanglitum vang pen dak nelitum Karbi Honghari amei apharman lapen dak local lo ho, ta pasal laso area arat apharman media athengno isi chini kaningjeji kachesik dolo. Kechengsi abangke atumi dik tarik 10, laso chiklo angbong kapat along ahoi adui alam pen chetengkheng dolo. Chetengkheng ajoine pen ke inut Urwel Timung pu inut a-Karbi ariso apran dam nanglo. Laso apran kedam nangkok ajoine ke dak ahoi adui, dak ketonte kachi-e alam pen ajoine si chitum pradut lason akam ajam nangdokoklo. Lasi laso ajoine pensi alangli ke apran amui dam nanglo, lasi alangli Urwel Timung apran kedam nangkok ajoine abangke alangliphan ningduk chebilo, lapen ke alangli hem asangho atum along atum ningduk chepaklangdunlo. Alangli ke la Karbi Anglong ahoi adui kachiraikomji pusi laso katengkheng, laso katengkheng alongsi apran kedam nanglo pusi alangli ke isi inut lo Sohit pu anong abang ke alangli long nangpo. Pen ke ilitum dak Karbi Anglong jasemet pen ke Meghalaya pen ahoi along non la ansi tarik 10 dere lason incident kachetong long kali. Itum ha kedamtang ningkan isi hini aphrang ha Mukroh along same Bidya Sing Lekthe pu forest asai kam keklem abang alangli same laso ahoi adui alam pensi apran dam nanglo. Si laso thasi mane aphrang same lason apran kedam nang lason kachetengkheng do pulote labang ke ilitum ahoi adui kedo arat atum akesung atora huponbompo. Lasi ilitum laso aputhak ke kamatha kaparsik nangji alam penanglo, kamuthi kaparsik nangji alam penanglo. Jasemet pen abang ke dak labangso ahoi adui along charvo chihuri kechok ketheng kache-ap kachepithi avedet nangji, kaike apharman avedet nangji pulote dak abang ke jasemet pen abang ke political initiative abangsi dorkarlo. Political initiative pulote dak abang ke jasemet pen abang ke sorkar kacharivoi atum, dak council kachari atum, Assam government kachari atum, kadokave lahai a-step, mesen mesen a-step enponsi Meghalaya government pen chevai chingsai pen kaike aphan same laso kacharvo, laso ahoi adui ketonte abang ke avedet nangji aphan keklempon ke akenangsotlo. Lalo, lasi, laso thasi ahoi adui poti pulote pu Meghalaya pen ahoi adui anchot kali, pu la Nagaon district dak jasemet pen abang ke Punjab Babuthar pen cherong laso athak penang ahoi adui along ketonte kachi-e chilisai, kacharvo isai son dokok. Lasi laso ahoi adui abang ke ilitum jakong kedo atum, power along kedo atum, kachari kacharong atum abang ke kachiraikom nangji abang ke akenangsot. Chiraikom pensi ilitum la rat der aphan ke lason kedamtang tapat along kepo nang lason athak akesung pen pejok nangji. Lalo, lasi dak rat atum ke ahoi adui kedo atum jasemet pen abang ke dak pupu arat atum lahai ahoi adui alam ajoine pen kachebohong kachihuri ke donangbomlo, laso athaksi dobomji. Mantune ke thinanglo, mantune ke renghuso nanglo, mantune ke ekebare itum pradut sitame kedo nanglo. Lasi labang ke rat atum ke lasonsi phonangbomji, tame Jasemet pen abangke laso solution, laso solution kevan nangji, pate laso ahoi adui alam pen, ingsamri ingsamjin pen dothek nangji pulote ladak abangke jasemet pen abangke political initiative basa dorkar. Lake sorkar atum si labangke jasemet pen laso arpu kedolo. Sorkar atum si laso abangke matha parsik pensi, laso athak kasiksak, laso athak kacharvo chebhong chebithi abangke klibunji. Ahoi adui si thirthip thang kasiksak pin, thang etonte si pin, ahoi adui klardarlo pulote laso athak kepho nangbom abangke ansi jut thekji. Lalo. Lasi dak abangke itum non ke tapat pu alam si thanlo, mo ke hapu ha Umvang, ha Umrukuti ta ho pura Nagaon ahoi pen same laso athak thakse ahut pen ahut alam kachethur dolo, chetonte dolo. Lasi lahai ajo anu same laso athak si Karbi Anglong kodak kodak ma la ahoi chetonte kachi-e chekengke de man abangke, hadak ke lason situation nangdobomji. Lasi lahai kadokave angton situation kapikliji pulote jakong kedo power ke, arat kachari atum si jasemet pen abangke kachari kachalom along kedo atum si jasemet pen abangke arpulo, laso arpu deng pen, dengpon pensi kadokave la ahoi adui kapekeng akam abangke kodak kopi kosonsi kachingvai si kachoi ma, keklem si kachoi ma, alangtum si lake matha parsik pon nangpo. Lalo. Ane sore abangke lahelo, je non kedamtang ha Mukro, non ansi ke dak tapat, lasonsi ilitum ke apran amoi dambomlo, thi nangbomlo, lahai pupu ahoi kedo arat angbong ketengkheng pensi. Lasi laso apran kedam nangbom, ha kecheng Mukro along pen same dolo, apran non tapatlo. Lasi jasemet pen itum kamatha Karbi Anglong Hari Amei ahin pen kamatha teng pulote, labangke hala kepocheng, hala Beleser the ke kethi kejang lang ahut. Laso itum honi kanti pedam redet apot ke non aphi tapat along same kepho nangma, baro son thasi pho nangbomji angring ason do. Lasi ilitum la Karbi Honghari aron ateng pen, ilitum Karbi anim ateng pen, honi kanti kepedam abang kenangsot pusi nelitum mathalo. Lasi laso honi kanti pedam dong pulote, laso athak apran amoi kethi kejang lang abang ke ingtonji mene pu ta ilitum kamatha, kabisas do. Lasi non kedam kevangjilang lason kethi kejang kavang nangji pulote, ilitum la honi kanti ren same mathasi, honi kanti kepedamji akam same ilitum klemponsi keme. Lalo. Lason abang ke lahelo, ilitum rat atum, ansi ta pat along, lason abang ke bisar alam hadak sok kerot, pupu ahoi dolo hedi dokok, laso hedi along sok kerot pu alam si ketengkheng dolo. Amarang ke lasonsi ilitum la ketiki kanghoi ahoi along pulote, lason ahoi dui ketonte pen ajok mane ke kheti miti cheklem pen chorot longle, chorim chobi longle pulote, alangtum same laso ke, ningkan ase kecho kejun longji avarsai si kadore detpo. Lasi lason pulote itum Karbi arat, Karbi akhei si, ansi kesung kepho thuji alam si nangleroklo. Lasi puthot neli choniri thule thot kachari anghoi ke along kedo atum abangphu atum aphan, je lason thakthak akot incident future non aphrang kevangji ahut kepho phedetji aphan abang ke, jasemet kamatha parsik pensi, la ahoi dui pekeng pame. Ahoi dui lahelo pu patini pame pen, mo ta ahoi dui kejekap long adetji, labangso step abang ke-en pame abang si kemeji pusi nelitum Karbi Anglong Amei pen same nangmathadun, nelitum akar-i ke lahelo. Somsi ex-EM Sarim Bey pen kaningjepon alamthe lapuson henlo. Lasonsi bangso adui ahoi aphuthak lake non het non rai pen le kedo lapu kalilo. Ajir dingklui ahut pen sitame dolo. Bonsitame pini arni ante permanent solution mate kethirthip kachingki chingvai avelang. Lasi kethirthipji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon atum mate government kacharipon atum alongsi jakong horang do, lasi un an ke prap pen kachingki chingvai ponji aphan chiningripon. Lason thakthaksi Prekjam border area along an sitame permanent solution aphan kachingki chingvai padoponvek nangji puta Baithalangso Municipal Board Ward Commissioner Rajeswar Bey pen lamthe paklangpon. Vothatlangso pen Rajiv Hanse report, Birta Live. To, lalo. Munghet jong ta, pu alangli ta, ni ex EM, alangli ta ningje ponlo penang alam abang ke. Alam abang ke adoi ahoi alam lo lasi, ilitum dak Baithalangso Municipal Board arlo ta, laso adoi ahoi kethir klungkle ajoine amat penang an problem dolo. Tax amokha le punai nelitum Municipal Board pen ta lapu apart, Dolongpara apart abang nelitum penang siksak do kerung, kerek pusita nelitum kelongle lapu. La ta isonlo lapen la prohahon ahin pen ta nelitum aphan isi pu kusua pen ta ahut pen ahut vangpo. Latum ta penang alam kaningje tekang abang chokche chereti le bridge an nge nangpari pusi latum pupu. Lasi laso aputhak abang ke prapjin pen nelitum aphan ta laso solution van pen prapjin pen pamesenji aphansi neli ahin pen ta choningri ponlo. Lasi neli ahin pen lamthe pon chot. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.